nà sợi yên rì nà nà sva mây prom tập bót lộp yên xì nôn trơ chì con này sọc. Cách vị thi bôn nê prapra tâu nê thang ngay sọc pram pi rôi rồi nôi khai sát chanam khai chật thua sa bồn sạc karach bì bôn pram rôi học sa pram mùi. Trâu thang ngay tìm đập bổng buôn khai sai ha chanam bì bôn ở phai bì nâu kê hạt than. របស់អ្នកស្រីអៀនសមាតនិងស្វាមីរុនភិរិទ្ធស្ថិតនៅភូមិត្បែងឃុំត្រពាំងស្រែស្រុកមេសាងខេត្តព្រៃវែងកិច្ចពិធីនេះគឺយើងធ្វើត្រឹមតែមួយព្រឹកប្រហូតទៀងដល់ថ្ងៃត្រង់ចប់នៃកម្មវិធីអញ្ចឹងគឺកូនចៅប្រុសស្រីប្រព្រឹត្តបំពេញធ្វើនៅបុណ្យនេះចំណាយធនធានក៏ច្រើនចំណាយពេលវេលាក៏ច្រើនដើម្បីប្រារព្ធជាកិច្ចពិធីនេះត្រូវធ្វើ ក្រុមការដឹកនាំពីលោកអាចារ្យគណៈកម្មការជាពិសេសញោមញាតជាម្ចាស់ទៀនប្រធានដើមបុណ្យនឹងបានចូលរួមបំពេញជាបុណ្យនេះដែលខ្លួនឯងការបំពេញបុណ្យសំខាន់គឺមិនមែនតែលោកអាចារ្យទេលោកអាចារ្យក៏ដឹកនាំទេគាត់និយាយញឹកញឹកថាគណៈគាត់អ្នកដឹកនាំទេហើយសំខាន់នឹងបុណ្យនឹងបានឬមិនបាន គឺអាស្រ័យនឹងម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យគ្រប់រូបម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យនឹងគឺត្រូវធ្វើតាមការដឹកនាំពីលោកអាចារ្យលោកអាចារ្យគាត់ដឹកនាំសាសនាពិធីតាមបែបបទនៃពុទ្ធសាសនាគឺគាត់ដឹកនាំហើយតែតោះថាយើងធ្វើតាមមិនធ្វើតាមគាត់គ្មានសិទ្ធិទៅប្រខិតទៅប្រខំយើងទេហ្នឹងគាត់ថាហើយច្រើនដងពេកមិនមកអាហ្នឹងទៅ ដោយឡានឈ្នួលអញ្ចឹងណាតើចាំមើលមកសតុះហើយមិនមានអ្នកឡើងជិះឬក៏មានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំឡើងឡានហ្នឹងគឺទៅគេមិនឲ្យចាំទៀតដោយគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងពិធីបន់មួយមួយចំណានពោថាត្រូវចំណាយធនធានច្រើនណាស់ញាតិខ្ញុំត្រូវចំណាយធនធានច្រើនណាស់ដើម្បីបំពេញធ្វើដើម្បីបានបុណ្យកុសលដល់ពុទ្ធបការីជនដើម្បីបូជាអំពីគុណរបស់លោកអ្នកដែលមានគុណ បុគ្គលដែលមានគុណនឹងគឺលោកមានគុណបំណាច់មកលោយើងជាកូនចៅប្រុសស្រីក្នុងខាងក្រៅយើងទៅកូនចៅនឹងគូកបបីបូជាគុណបុគ្គលនឹងដោយធម៌ដោយអំពើល្អដោយគុណធម៌ដ៏ប្រសើរនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអំពីគុណធម៌សុជីវធម៌សុជីវធម៌និងចរិយាធម៌នៅក្នុងនោះនិយាយអំពីសីលធម៌មួយទៀត សិលធម៌លោកបែងចែកជាសិលធម៌ដ៏ច្រើននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏មានដែរហើយខាងបែបបទនៃសង្គមទូទៅមានសិលធម៌តក្លូនសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈសិលធម៌គ្រួសារសិលធម៌សង្គមនិងសិលធម៌ពិភពលោកហ្នឹងគឺបោះគេមានបោះគេប៉ុន្តែសិលធម៌ពុទ្ធសាសនាគឺសំដីសំខាន់បរិបយកសិលនៃការប្រព្រឹត្តនៅសិល សិលធម៌ពុទ្ធសាសនាគឺប្រព្រឹត្តយកសិលដែលញោមញាតពុតបរិស័ទបំពេញធ្វើនោះបើខ្វះសិលនេះមួយហើយបុណ្យតម្លៃមិនសម្រេចបានទេហ្នឹងហើយការធ្វើបុណ្យការធ្វើកុសលការបំពេញទានផ្សេងៗបើខ្វះនៅសិលនេះមួយជាគ្រឿងប្រដាប់ដាក់តែងនៅបុណ្យនឹងហើយបុណ្យនឹងមិនពេញលក្ខណៈទេឬក៏បុណ្យនឹងមិនអាចសម្រេចផលដល់បុគ្គលស្លាប់បានដែរហើយបុណ្យនៃការបំពេញនឹងបើគ្មានសិលនឹងទេក៏ផលឡានឯសំនឹង มันซื้อจะบานจรานเด้บานบนกุศลมีตรัพย์สมบัติมีโยสะฐานะบนสะตุนติบันไดไปอดปัญญานั่นแหละมีศีลอดศีลอดปัญญาอดอายุเวงอดปอสมบัติอดซื้อมีน่ะเนี่ยรอบรอบจราน អញ្ចឹងជាដើមទៅហ្នឹងបុគ្គលអ្នកគ្មានសិលយ៉ាងខ្ញុំដោយសារបុគ្គលហ្នឹងមិនបានសង្រួមនៅក្នុងសិលបុគ្គលដែលសង្រួមល្អនៅក្នុងសិលពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គសម្ដែងថាជាបុគ្គលសប្បុរសហើយសប្បុរសហ្នឹងគឺមាននៅសិលហ្នឹងជាគ្រឿងលម្អហ្នឹងសិលហ្នឹងជាគ្រឿងអលង្ការញាតិញោមប្រដាប់តាប់តែងមាសប្រាក់កែវកងគ្រប់សពបែបយ៉ាងបើគ្មាននៅសិលនេះទេពាក់ប៉ុណ្ណាក៏មិនស្អាតដែរ ណ៎យកមកតុបតែងសម្អិតសម្អាងយ៉ាងណាក៏មិនស្អាតដូចបុគ្គលដែលមានសិលដោយប្រសងអញ្ចឹងញោមមើលមិនដែលមានខ្សែកបាត់តឡឹងពាំងគេផងមិនដែលមានខ្សែដៃមិនដែលមានខ្សែជើងពាក់ផងប៉ុន្តែមើលទៅស្អាតគូជាទីគោរពគូជាទីជ្រះថ្លាដោយសារអីដោយសារលោកជាអ្នកមានសិលហើយបើលោកអត់ជាអ្នកមានសិលលោកជាអ្នកបន្ទុសិលអ្នកមិនសង្រ្គំក្នុងសិលទេ ញោមញាតពុតបរិស័ទប្រកាសជាមិនជាខ្លាជាមួយទេអញ្ចឹង
xong bây giờ bà sang chia bà đất kia hạ cạn nè tù tiên ở bà nhật nhóm nè của nhóm mơ tư khơi xa để xa bà cô chỉ nè miền sở có bàn tay tôi mà bệnh bà cô trô sở chỉ nè mình thua ẩm bơ lò chỉ nè mình sử dụng cha nè bà bị khóc mình sử dụng nông ăn tri sang bà đạ sở mình sử dụng không nông bát để mau sang bà đạ sở chỉ đá ấm sao đó bà bị khóc ở lại bố nô nó à chỉ việc bà đệ sơ sơ chỉ đám nâng bà đệ sinh dạng nâng chỉ sơ chỉ đám bà sân ba mươi sừng lốp được nông sơ từng buôn nâng tế mình miết sẽ khai mình miết ca cổ lốp chấm bốn sẽ khá bát đỏ bạc luôn tiền pi rồi phải bờ tế anh nâng nhiệt nhóm của mình sơ chẹt là đài hay bà sa mà này với bu hai mình ban miết ca cổ lốp chấm bốn sơ đỏ bạc sa mà này sơ đỏ bạc sa mà này sẽ khá bát đắp tân là cam đắp nên sẽ nén kẹt đắp sẽ khai vào chất sự pram lúc của vay chết sai sắp bẩm bẩn ba bẩm miên ca cổ rốt nâng tư nhiên ngọt của mình chết là đây sẽ khai bọt đọc dây bẩm bí ba nát đó chết tổ rốt nâng ạ đó từ bên nha sẽ nâng xung tốt tuần là cám đọc dây bí ba na pram bốc cho mùi nâng khẳng chống nó pram chết nào khẳng chống nó pram ca mà đai mình bật tốt cho mùi nâng vì khẩu này ca đai mình ao tí lùm nâng đó vì khó phong như chân chả đám à nâng pram khẳng chông tờ đó là bê bốc nâng nha sẽ nâng kẹp pram nha rộp chắp tăng phê ba na máu rồi hô đó bút theo sắc ạ văn năng phê sơ tê thông mà sắc ạ văn năng phê sơ tê sang kè sắc ạ văn năng phê sơ tê chả đám nâng mạch chát tất tí cao chả đám khẳng chông nâng bà khóa đằng đọc nâng tế nhìn nhóm có mân chát la cho mùi đài hai giây pi sẽ khai vào chất sự pram chặt chay chia sẻ rốt bạ nâng thơm mà tê sơn na bà đệ sang yết nè hai nâng ca phô chân na bà đệ sang yết nâng bà cân cả bốc từng ngõ nâng máu chất sự pram rồi pro sân ba miên ca chặt la chỉ bôi nâng ca cổ rốt tê ca bo để phô bà há nâng được nông sẻ rốt bạ nâng ca sĩ đồng đọc đa tập pê phô chân na bà đệ sang yết bị ca bo để phô bà há bà ca bò để phô bà hà nâng mình ba sử luôn đôi chỉ xa mình nạ tê cổ lấy cả lơm group shop bạp giang tê anh ấy có nhận dấu mình chạy lại cho mùi đây thơ mà tê sản nạp ở đây sang dốt ca sản đánh thơ bà sân mình ca sâu thơ mình biên ca bì ruột bắt khẳng đa bắt khẳng đa bắt khẳng đa bắt khẳng chông tê nhận dấu có mình chạy lại cho mùi đây đặt được phê bà cân nạc tu tơ bà mùi hàng chông nâng ba mình ba rít bà bà bì tầng ngọt nâng tê nhận dấu bà sang lô mình ban thơ tê nhận dấu có mình chạy lại cho mùi lục đài chân dây pi sự khai bao sự khai giờ vọt đi con tay bình chết này rung tha sau này nó cũng bao bị khâu sau này đang có đốt lò và xa hơi nhiệt nhôm có mình chết la cho môi đầy hay cả na bởi nhiệt nhôm mình chết la cho môi nhiệt nhôm có khát và sang có khát khát bài mình nhiệt nhôm mình chết la cho môi lốt mình thưa bon cho môi lốt mình thưa tiền cho môi lốt nhiệt nhôm khát bon khát bon luôn này hai mình ai ở tư phò bon nâng đo bốc bạc ca đây chút rồi bao nhiệt nhôm bàn nâng khát à nhiệt nhôm khát đa tập pê bờ sông khát bờ chạy buồn đa tập pê kê mình phơ bon cho mũi luôn đây bạn nẹp bù à say bờ chạy buồn chạy vào đắp bờ chạy bận là bận tập bờ chạy xe na xe nạp bờ chạy nâng kỵ liên là phê sĩ chạp bờ chạy pro sân ba mình ban nhiệt nhôm chỉnh nẹp tầm nô cầm rong tế và sang miền từ phố sài từ chu rồi đỏ stone sri chino lại cái đấy kê bật bật kê bật kê bật nai vô bật nằng ruột đói cầm lang smong đào cô cho bật là bạn rồi bật miền tây vô chân nhẹ mình sẽ thiệp bật kê tất tôi gió prà prà cho nông nhẹ vô ruột đói bật nằng hãy pro sân bà lô mình miền bật chạy muốn đấy khát muốn đấy lô sặc ỏi là bắt nơi chỉ mua nhiệt nhôm đấy bởi nhiệt nhôm mình phơ bôn chỉ mua lốt sự thật lúc ai nơi vọt nâng bàn đấy à tê chân khá tên của sông ô của sông thơ bốn sát sân có mình thật thế đây bây giờ mà sang bước bóng xong đây nha thật sát sân rồi bóng thật thế chơi được cả tờ bán à sài miên bây giờ bị khâu sông chỉ sao vẹn ông rồi bóng bột nâng nâu nà nâu thay ra xa ca bìa bốn sát sân hai miên bó rồi sát tu tờ nâng chỉ nếp cụt cung tùm nụ bầm rồng nâng ạ hay bà khoa nè từng pi bộ nâng châu ruộng tế bột sát sát có mình ách bán thất thế chế được ca dùng ngoài đi
hay bảo ông luôn sắm đai tháp phật sơn nam mình tôi là pram pon pram sa năng tê bảo bộc cô pi phụ năng che sơn lan che ram an kia che an độc ruột đào thế này kia từ bên từ máu sát na độc bảo bằng ai nợ bàn du chiến năng tiền năng à ai nợ bàn du chiến năng tiền có phần tai phần sân ba bộc cô pi phụ năng chua kia tê toa tây kia tê mình cho sầm rong kia tê mình chạm tàu pram pon sơn nam toàn tê Phật xa xa trở lý môn của miền đài. Nâng cứ tam cầm bí lúc xâm đầy mòn chẳng nhận nhóm. Hay dương mơ bách chạc bán phất phật khót mên. Miền vọt nạ sổ kê chẳng ai bây dương ạ. Nhận nhóm. Ta nhô mà cha mình trao cho mùi lúc. Lúc mình trao cho mùi phật xa mình trao cho mùi lúc. Lấy miền nạ châu vọt rồi. Đã đập bê lấy miền nạ châu vọt. Vọt đất ngắt đôi chào lúc xảy. Ngắt chả điệp. Ngắt biếm nửa tớ thơ bọn. Hay khát bị nà khát bồ tát sanh tu từ bậc cao à ram bậc cao vọt móc miền đất thuộc bồn thuộc tiền cho mũi anh nó có việc mình xòm rung đài chẳng nên dạy ông pí ba nhà hà tu từ sầm lập nhôm nhiệt bột bò để sát ban triệt ban đằng ban dồi hay cu cặp bay nằm khnề che tha để xa cà phê nơi tầm lay này bậc bồ tát sanh à toàn chỉ vật nở rùa toàn bậc Phật Sa Sơn nơi miền núi chỉ vật được bao nhiêu cô không nằm trên sườn vạn tận tinh thai là xa bậc Phật Sa Sơn ở ban cung vương tử cây lô miền ở căn để cả thuộc bốn đường ban dùng vậy nơi non bậc Phật Sa Sơn dương bậc Sa Mạn Sam Phật Phật ông trung sùng đại nha nhận nhóm tha cô rúc bồ chi bồ cô là cô cô rúc bồ chi đấy cô bậc thọ là cô rúc bồ chi đại thưa ông Sa Sơn dùng vậy để ban đại sa miền bậc thọ buồn giàng nè đời sai mấy vật thọ buồn giàng, bồ sơn bạc khoa vật thọ buồn giàng như thế, bậc Phật Sa Sơn nó có mình ai thắt thề chế đề ca ban dầu vay này, hai vật thọ buồn giàng nó cu của lục bồ chìa, tim mũi, bộc quân lẹp bồ chìa gì ạ, bạn để giải thật bộc quân để cua bồ chìa, na bộc quân để cua bồ chìa được nông Sa Sơn đó ba bệ sa ma sam phốt, hiện nhôm sâu được nông sâu bậc đệ ban nào ạ, tẹt cần này gì ạ nó, đẹp thế này dạ nó cơ bỏng xong đây thầm ấy bố cú quả bây chưa nở cam nâng phó này cam hói cổ rục bố chia tử chưa hói cổ rục bố chia tử bố cú chưa nở phó rồi bỏ cam cua cổ rục bố chia tử bố cú nhạc đẹp miền nó áp bạch chai dạ nạm dạ ca cổ rục bạch để bắt được thông tôn bán là ô bạch xá bố cú của cú cổ rục bố chia đài hai mùi tiết bố cú đài nà miền cú nở thô là ô bạch xá chỉ tẹt gần đây giờ bục cô nó đại dương cua của rục bồi chia được nông ní và ông của rục chụp cua bục cô sầm rạp con trai của say cửa bốc mà đài đại cua con trai cua của rục bồi chia nó nhận nhóm ở bốc mà đài cứ con trai cua của rục bồi chia mơ thai là xa ca pi cốt công tùm nục bồng rồng nè nãy nãy chỉ chăm bay bay thai là xa dọc chất tập đại chở mùi thì tí pi bò là sát cua của rục bồi chia chụp cua bà xong xa mà nạ xa chạc bột nực nó bà xa xa nà mình mến tay bị khóc rồi xa mà nấy cứ bị khóc của đó xa mà nấy của đó ai tự nẹ bút nực nó bà xa xa nà cứ trực rốt bồ chìa được ngọt châm nay tiện tôn chùa mùi nâng tị bây cứ bà đẹp mà hạc sạch nè bà đẹp mà hạc sạch nên cứ bà chìa bồ rốt cú cú bây cử rốt bồ chìa đây bà mô cú rốt nạc đặc nòm nâng cứ bột bò để sạc và chia bồ rốt tu tớ cua của rục bồ chia này nhưng chẳng bộ cô để cua bồ chia nước miền bản năng mua tiết cứ cru bồ liền cru bồ liền cứ con sát cua con bấy của rục bồ chia này cru bồ liền cứ quả trà nhạc đặc nòm cửa rụ nâng là thân đại quân ở thò rư quả trà để dạng nâng cứ ca nhạc đặc nòm nhạc bồ liền nhạc thạc này nóm còn cha sợ con có trao tái có rút bồ chìa đại bộ cua buồn buồn nó cứ có rút bồ chìa căn áp bà chê có rút bồ chìa bộ cua buồn buồn nó ngay bộ cua nó cu quả bấy miền nữ kia hà thà thưa ơi xa xa nó không càng được bàn hai chẳng nói tí pi bồ chìa này dạ thò nhiệt nhôm bà chìa bột bò để sát cua có rút bồ chìa chôm bùa bà thò rồi bà bà sà ma sàm bột hai bà thò rồi bà bà sà ma sàm bột nhiệt nhôm đăng hai nơi dây này rùm cứ sở rốc nơi nóng cầm phí và trái bấy đọc trang một rồi đọc chọc miền một rồi đọc hiệp bà vì nơi đập bấy bà áp bị thọ ở bà sốt sàn sợ bấy bà áp ở xung tố bà sốt nó học sợ bốn bà áp thăm sàn sợ bấy cái bà là sợ bấy phía sở rốc tớ bà bấy mơn bùn phôn và thầm khát và chung cho tí nô
hay mà đặt trâu cổ rốt nóng tê cứ cổ rốt cho phụ bộ côn nhạc bồ thoa nàng tiền chẳng bán nhiệt nhôm bởi chia bốt bó để sát cô cổ rốt bồ chia cho phụ nhạc xâm đầy thoa áp bởi chai dạp mà nhạc nè áp bởi chai dạp mà nhạc nó cứ ca cổ rốt ca bồ chia thoa mà tê xâm nàm mà nhạc cho phụ bộ côn nhạc cô xâm đầy thoa nó cứ dưỡng nhiệt nhôm bốt bó sát cô cổ rốt mình mến tập bởi xong tê nhôm bởi chai cả nạc mà ca ủ tê xa cha nẹt đại cô nữ thoa nó có cú quạt bay cửa rụp này hay cửa rụp nó mang cửa rụp bọc cô nó tới cứ cửa rụp thoa rồi bao phải xem mà xem bột xem ai bút được cả lô nè anh ta thật bận để cả sát thay nè đại chúng mua thật sự toát thật sát thay nó cứ từ bóng đây nó cứ còn là lưu bia thật bút thang sát năng cái cha mấy đứa bút nó bút thang chia tăng lô kê nó bận để thao quả lưu thật bút cả lang ở trong lô tham mang chiết tăng lô kê đến bậc thọ cao trong lô sang khang chiết tăng lô kê bậc sang cao thọ trong lô nè lô rích rìa cao phải tế bà mau chạy nhận nhóm rích rìa cao nó phải tế bà mau chạy và hốt thôi qua đứa sử lập bắt bằng sản đầy đời xa mà đại lưu biệt nâng nhưng chắc nhận nhóm bà chiếc bốt bó ở sát nâng à lâu lưu hà ở lâu khơi nhất bà sử lập thọ rồi bà phê sản mạng sản bộ tiền hay ở rõm nâng của bó trâu hà ơi nhận nhóm khác rám po to thọ tơ nó cứ nhận nhôm nó sẽ đáp hết yul nó cứ po to thọ tơ rồi tai mà sẽ đáp tai phần tai mình yul thế anh em toàn po thọ tơ thế này nhôm mình chắc sẽ đáp thọ yul làm pi át tận này khâm san này phần thọ nó nhôm nhiệt bột bo rồi sát nó ai chung một thai chia nét cổ rúc bồ chỉ chụp thọ là bao phần sáu sáu bột đây rứ cổ bột tơ vai chân nào bao phần sáu sáu bột đây bảo ông trách bảo ca sầm đây mau nó nhận nhôm chưa có rút bố chia tới nên cứ bàn phò là trả ơn nè đại bà bốt bỏ ông sâu xâm đầy thôi thò mà bố chia mà hà bánh nhau cả bố chia chụp bố con đây bà đạc thò rồi mấy miên là bánh nhà trả ơn nè cả bố chia chụp bố con đây bà đạc thò cả cổ rút chưa là con rồi bà đạc thò rồi mấy miên bánh nhà trả ơn hai chừng nói chừng này thì bây bố chừng này dạ than bà thốt để cua bố chia cứ tì than tì tăng cần lấy đại cô sư ra bồ chìa nâng ạ miền khuôn bà bồ thì bất sụt bè sụt thốt tốt bà chết đây ổ tê sạc chết đây bà rút bẹp bà để ma tì vật ả rám tì bà chết đây tì liên cổ rút bồ chìa xem xinh nợ tam bồ chìa than xem xinh đại miền rút bà bốt miền cần lấy cô cổ rút bồ chìa miền sân nam bè sả ma sả bốt tì tăng này bè sả ma sả bốt bà đa sả than nợ bà bà tìa bà ông chôn tốt bà bà chôn tốt chìa đá rút sắp bài vàng cả đôi chia cả lại đất đồng con nơi bà bà rông mẹ giới là cần thiết là bà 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 nâng sốt tay chia bà chân địa thàn nâng ạ à, rư co cả lại đất co sang tì liên bà chết đấy hai nâng vật thô vật thô xem xe nhiệt nhóm vật thô xem xe đôi chia sắp bong sắp bay trai chỉ vò nâng nhiệt nhóm của cô rút bô chia đây cô có rút bô chia đây bần tay miên nẹ sọc kê nô kì do sbong từ chọn thương bằng ngay do từ thưa bằng còn xây cái đại gây cho nó có miếng này anh nó bà mới nhôm mà bà cần nát nó cần nát đôi cần nát tu tơi của bất mền bàn tay cần nát đi vì miên ắt từ đây làm sao nó phải được lược do màu chrome do màu prapra sơ độc đạo bình tụ cái thằng bật cho bật tụ đó cứ thưa bật tụ cam thưa bật tụ cam nó cứ lột sốt bật lấy môn nằm pra bà khó ai dân nhóm lược làng máu khởi thầm mấy đặc khóa bác sĩ thọt cho bạch thì mình chẳng bạch bà cha đàn ai tê bần tay bỏ lúc ọt một chàng tê nhận nhóm khó bị khí nê ná cứ rừng lúc cứ ọt một chàng tê cứ bàn này thá môn nằm lược bỏ sĩ liệt dù mà biết giờ mà nằm côi dọc bích mong côi cú cú cho cú la nữa sốt xếp tập đáy nâng bàm bàn sĩ liệt bẹt nâng dù à hay khá áo lúc còn đại mình leo được nhân nhóm này lược màu vòn chọc tầm hoàng anh mình chẳng bạch được bà leo bà xa đủ đấy đi nâng cứ bàn này thá vật thốt đại cua cổ rục bồ chìa bồ chẳng đi dạ thán vật thốt đại bà xa ma xa bút bỏ ông bàn bàn xót tục mà ai nâng cứ xuất đại dịch lại cổ rục bồ chìa ai đa tập bê trong cầu tị buồn bà xa ma xa bút bỏ ông bà rốc chùm bùa nè bố chân dạy vật thô để cua bố chia cứ bàn đó nè bàn đó vật thô để bà bút bà miền bà miền thơm một cro miền chơ stôn ấy nó chỉ đám
rồi có vậy ở đây bọn sắp ra ra bị môn mau nâng cứ cô rút bôi chia đài này cứ ca cô rút bôi chiến đi bạn đọc sang chạy ông phê sắp hơi bọn nhạc và tiếp sắp hơi bọn nhạc và tiếp cứ ca bóng phơi phơi rồi bọn nhạc ra đài xong tay đi bọn bê à vậy tất cả con chào pro sài cô rút bôi chia chụp bộ côn đấy bà đẹp phút ở xa xa bộ thẩm miên côn đấy bộ thẩm sát sản năng hào nhóm nhiên bột bò thẩm sát tại ai miên ca thơ bôn thơ tiên thơ của xoay chăng ạ đôi ngày năng con trai bộ thẩm bình tiên chỉ bôn tẹo cái nà nụ bật tiên ở tư của xoay chôn chúng bôn lục ta ao ân ao yên chả đám nè đại quan lia chạc lộ đi tới bộ sân bà khí miên bộ thẩm sát sản tê bộ sân bà khí miên bộ thẩm sát tê có bôn đi mà ai ca lạc bàn đây nhìn nhóm chẳng cứ đại xa miên côn bẩm nạch nấy bộ thẩm sát sản hai bậc Phật Sa-sna tay đặt ngon một nô sát nâng ao đào rộc lâu trời bậc Phật Sa-sna cứ chia ti păng ti rồi lắc rồi bao bao là sát cù cặp bảy phư hai bậc trang ban bôn ban của sa đào bậc của sa bậc sa ma sam phốt bỏng sam đái ở dưới phư tiên phư của sa tư mẹ pháp của sa pháp bôn đại quạt phong bỏ sân bậc miền ca phư bôn phư tiên một bình của sa tế bôn tiền lãi có mình ai sam đái đó bậc của sa ban đài nực nong tờ rau cốt tờ sốt nực nong cốp pi bệt tạo bậc thô nực nong sát ra sát đất đại lịch đoàn pi ca phư bôn phư tiên đi bỏ sân bậc con cha bỏ sai bẩm bình tiên đào sát thiê cha thà hai bậc khoan nư bậc sang chiếp đặc kỳ hạ cả rư cơ thơ mình trâm trâu tạm tẹo tạm ông được tẹo cả nào tiên tẹo cả nào tích cách tẹo cả nào cam thế bọn nó có mình ai xâm đạch phó đa bộ quân xa lạp bàn đài chẳng con cháu bộ xe bằng bình tiến tì mùi con cháu miên sở tiên chất là bình chất đừng cả thơ đòi mình miên ca bạc khắc bạc khâm rư cơ tơ tòa đấy cứ bình chất đừng cả thơ chùm bộ bọn chùm bộ bốc chùm bộ mà đài tỷ pi con trai pro sai nam kia thưa tiền để chụp bộ cô nhẹ miền sơn hà tư phò tiền làm bộ slap phong tỷ bấy cứ bộ cô được slap trăm tờ tô tre o phò bôn rồi bác con trai pro sai mình bình thưa tre ca phò bôn rồi bác con trai nâng phong bôn tiền lại bấy bộ phết này rồi biết tiền lại bấy bộ phết này bà con trai thưa mình bình thưa hai bôn tẹt thì na tiền tẹt thì na cam tẹt thì na cách bà con chia sẻ đại ban bộ cô đo bộ cô slap chạy chia bổn khan số mạng nô mô tần đi mong đắp hà sắp nửa tì sở rê sở răng rô cả lại chọc nè nhóm chọc ơi mình to thì tính nhóm của ngày nay thầm sống ọt tô tạm bất tớ thả trâu xâm đai anh đang bị màu bộ buồn cả lại thả mặt nói chẳng ăn xâm đai anh đừng bỏ đọc bế hát được khát dựt bế anh tích chân bàn bà màn chia cả lạc màu đai nhóm đó thầm à thầm tế cả lạc màu viết cơ bộ cả đai mà sân xô đã đập bay cái bùa cái đao rồi chọc ngọn liếm một đôi bùa bả chẳng xong học tốt này nhóm để sát tham miên thời gian trời bắt to ngày đi phải hai giờ mau pram lần nhất mình đào vật bình vừa mà sao mình tranh từ mau bật bật mau bầm môi cái lắc mình đào vật bình ngày đi mình đang chỉ smart này chứ mà phải hai giờ mau bầm môi đang đang ngày phổ ấy chọc bình nhất từ vật càng chặt đây tranh bị càng chặt đây mau có lục cha tranh biển có lục cha từ phùng vàng tranh bị phùng vàng châu vọt chúng hay bảo mà sao mà nhỉ chân tơ phơi tơ tưng chân bị phơi tơ tưng mà không chịu phơi mà có bài thơ nâng sờ cả nghĩa đó men tesla thế đã đập bể hái bật châu vẫn châu mà chụp phơi bật chọc nó không chụp phơi châu vẫn làm một phần cả là hai một phần cả là chúng cứ ập tôn nhân nhóm đó mình bàn về ngày vậy tế bể bể của khao khay sầm đáp nhóm mà cha đặt non bị thi cách vi bị chạy buôn bị kinh bị xong không hề sống ập tô vì nhóm mà cha vì sao nhóm mà cha tiền bị thiên bôn để tha ra tận đi ở niệm môn chan chẳng hàn trăng mà chan trăng chan chẳng hàn trăng thì nâng tại ập bàn ở đây nhóm sống ập tô sống chia sẻ chỉ trong cõi sống bẩm mai bẩm mong bẩm một bôn của sao đại ca lang ông bây giờ đại cha bị cha tiền bạc tiền đã bốn ông tập tư chôn chụp bộ bộ ca đến chôn từng lai bồ cửa miệt đa bệ đa kro ông bạch chia dây cha nhiệt được nông sáng xa đã vót miền miệt đa bệ đa phong đôi chi lục ta ao yên chia đam phong sông bộ bạch ca đến chôn từng lai nô thuật tu tre o đằng an một tuổi bốn của sa đạo ba con cha bằng pinh thua được nông vào đầu ao cả này hai sông ai bạch đại san thi bị nhiệt đạo ba ở lột nô tập ban sai sông được nông sọc bạch tệ không nhập hay yếu hiệp to điện từ bạch kiên bốn của sa đạo ba ông ta kro ban cùng
ព្រះអង្គសូមស្រាប់ព្រះធម៌ទេសនាក្នុងរោគឱកាសនេះជូនបុណ្យកុសលចំពោះលោកយាយលោកតាគណៈចារគណៈកម្មការយាយតាទាំងអស់សូមបានសំប្រកបដោយពុទ្ធៈវរៈមង្គលពរទាំងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈបល្យៈសម្បត្តិ៣ប្រការមនុស្សទេវតាអស្ចារ្យព្រះនិព្វានទីបំផុតនៃជាសរបានជាបច្ច័យរួចផុតចាកទុក្ខគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនាហើយយ៉ាងធម្មទេសនារីកាសម្ដែងនៅព្រះធម៌ទេសនាសមត្តាសន្និមត់និទ្ធតា
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.